May buntag sa tanan. Human naman ng ato ang kalipay. Diri na punta sa Simi Kasakit. Padayon na punta sa ato ang mga tulumanon. Tulumanon sa uma. Na magpadayon. Aron mo lambo. Dili lang ang purpose nga mamilyonaryo. Ang purpose na ay makaon bisag ginagmay, makontento. Og magpakaon day ta karon sa ato ang gagmay nga mga tilapia. Naa dire. Dili pa nako sila makita tungod sa kagagmay. Dili pa nako ma-appreciate ang ilahang kadagkuon tungod sa kagagmay sama sa hito sa una. Dili pa nato makita ang ilahang kaanindot. Pero mabutrang panahon nga mag-appreciate na nato kung kanang madagko-dagko na sila. Muna nga tong pakaon, primas, dapat man gud ani unta niya, timbangon ni siya magpakaon kay para mahibalaan nimo ang gidagkoon sa mga isda kung mag-agi kag timbang. Pero sa ako ang kuan bisag bag-o pa ko, first time pa nako ni karon nga nag-inani, ako na lang gi tansya kay pwede yung tato kung wala nang matay. Stress man gud ni pag abot dire, layo kay gigikanan, tapos murag nabuslot pa gyud ang ilahang silupin. So ang gibutang nga oxygen nga maoy mag-protect sa ilaha dali nangawala. So mutong abot diri daghan nagpatay, stress na sila. Pero bisan pa og mga inana, okay lang gyapon. At least naa ako'y kutob nga naa dyo'y nabilin, pero murag gamay na lang. So okay lang. Kay sa sunod makaya naman na nga mupalit ta didto na sa kadtong mga naa na gid sila yung mga oxygen nga dagko og ang silupin nga ilahang gibutang kanang mga lig-una. So, karon nagpakaon ta murag naa na sila diri gagmay para mamuhi ta para natay ka hatag kung naamay mga tao nga nanginahanglan, i-share na to ato ang blessing.